Hæ, og hæ, hvert er það að fara, hvar erum við? Við erum í háskóla bíði. Og? Við erum að fara hátíða forsýningu á Skjálta. Við erum að fara hátíða skemmtun á Skjálta og hver leggst þér er? Hún Tinna. Hún Tinna og hver fer með aðalhlutverkið? Ég hef ekki hugmyndið það. Ekki ég ætla hana. Anita Briem. Já. En, það sem ég ætla að segja ykkur, hún er Helga Dóra, leikur í myndinni. Þannig að við erum og ætlum að skella okkur á þessa hátíð. Svo sannlega, og njóta. Og njóta. Góða skemmtun. Góða skemmtun, þið fá að fylgja staðs með. Ég ætla ekki að halda langt, ég veit að Tinnu langar að segja heilan helling og eðlilega og skiljanlega, þetta er óbóðslega stór og merkileg stund fyrir hana sérstaklega en okkur báðar líka. Við tókumst á við þetta verkefni að gera þetta saman og að gera þessa mynd af því sem að hún er í dag, sem ég held að ég geti sagt bara að það munu allir fara út með einhverja tilfinningar hérna og taka smá tími að melta og hafa gaman líka því þetta er mynd með tilfinningum og húmor sem að Tinna er bara einstaklega hæfileika í einhver leikstóri og getur komið þessu hvort ekki til skila. Mikið er gaman að sjá okkur all hér, ráðherra, vinir, kollegar, frændfólk, allir, bara gott að sjá okkur og hérna, ég vona að njóti vel. Við ætlum að hafa svona, þið vitið, bara skála eða tala saman og fagna hérna á Kjarvalsstofu að sýningu lokinni, þannig að ég vona að sjá okkur flestum þar. Mér langar að þakka, ég ætla að leifa Tinnu að þakka sem flest. Ég þakka öllum sem hjálpuðu okkur og voru með. Það bara, ég get ekki fara að telja upp listan, það væri við bara hérna hálftíma. Þannig að ég ætla bara að segja takk öll sem komið að þessi, þið eru öll sannir listamenn í ykkar og þið viti hver þið eruð. Já, bara klöppu fyrir ykkur. En ég heiti sem sé Hlín og er að framleiða þessa mynd með henni Tinnu og ég vil sérstaklega þakka þeim stuðningsaðilum sem komuð að verkinu hér á Íslandi. Þetta er íslensk mynd í öllu og það er kvikmyndamiðstöð Íslands og hún Laufey sem að ég held að klappa fyrir Laufey. Og líka ráðgefin okkar hún Sármann, Sigriði, Margrét Dykkfúrsdóttir, bara takk fyrir það. Og einar ráðuneytið sem heitir alltaf endalausum nýjum nöfnum, en sem sé, sko, endurgreiðslan er algjört grundvallaratriði í íslenski teiknumagerð, bara þess ég sagt. Og já. Og sjónvarpið, Rúf, Skarpiðinn, Birgir, Herr Ólafs, allavega, ég ætla að hætta núna bara, ég leiði til að komast að takk fyrir okkur, takk fyrir komandi. Kæri gestir, velkomin. Kæra samstarfsfólk til hamingju með daginn. Ég ætla að skjóta því inn í þar sem að Hlín var að segja áðan að á Kjarvalsstofu þá er svona kóði 2903. Kassi, dagsetningin í dag, 29. mars, verið velkominn á eftir. Hér er ég með ræðu og ég ætla að fá að halda hana hér. Maður frumsýnir bara mynd fyrir sína fyrstu mynd einu sinni, skiljiði. Það er með sannur heiður að fá að standa hér frammi fyrir ykkur og fagna þessum áfanga. Á stundu sem þessari, sem ég hér á árum áður, óraði ekki fyrir að ég ætti eftir að upplifa, bærast alls konar tilfinningar. Heill hafsjór af tilfinningum.
Jæja, Helga Dóra. Ég sáði þarna aðeins í myndinni og gleymdi taka vídeo af hérna nöfnunum. Allt, en hvernig fannst þið myndin? Hún æðisleg. Já. Hún reynt sko, hún sammanleg og góð. Sorgleg. Já. Fyndin. Mér fannst hún. Allt. Já, mér fannst hún geggjöð. Já. Vel skrifuð. Já. Og bara skjálti. Fær alveg bara 10 af 10. Já. Hún líka vel leikinn. Já, og líka bara hvernig Tina leikstýrir henni. Bara, já. Hún alveg sérstök þessi kona. Já. Og þetta já, þetta þetta, hann vantaði þessa svolítið sko, svona mynd. Já, samanlega. Svona alveg. Íslenska mynd. Af því að þetta svo mikið, þetta svo meira en bara bíómynd. Þetta saga. Akkurat. Og þetta þetta raunverulegt. Akkurat. Þetta bara, þú veist, þá var þetta að segja skáldskapur, það svo margt svo satt í þessu, já, þú veist. Já. Það gæti alveg svo verið sannsjöðinu minn. Akkurat. Þetta veist. Bara svo, hún bara svo raunsæ, hún bara svo, já. Frábær. Já, Bríett leik rosalega vel, já. Og hún hérna. Tina. Já, og hérna. Edda, já, Edda Björgvins. Og pappinn. Já. Þetta er bara öllu óbúðslega vel. Já. Og voru svo sönn í myndinni. Já, þau eru rosal sönn. Já. Þannig að þessi mynd, hún fær alveg bara. Hún fær 10. 10. Já. 10 af öllu sko. Já, sammála þér. Bara geggjað. Já.